Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 10 tarikor dusra part, 12 macor 10 tarik, 2019, Ainur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé zoruri point, Aung San Suu Kyi re dase Rohingyare thaniyore, Rohingyaye Aung San Suu Kyi r ijjotore thaniyore, ze kurotti, ze zaga, ze tonotti, ze elakattí híbare hádiya ókkol dir, hé elakar mazé loizaiyore, maincé uggúa hoóde, hoda háñt bacca dón hárai félaiyó, lekin ebbar hañsari nozaiyó en hoóde. Ebbar hañsari nozaiyó, hañsari hoóde cis yián, héndilla beizzoti cis en hoóde. Zodi se tuáñr asé no asé beggún zoggói, tuáñr zodi tuñí hañsari nozai faille beci behtor. Ziyánor mazé íbare one dil, híyanor mazé íbare aijja two yó diyé. Tóile híbaye zaiyóre ki hoiyé dé? Añára beggúne ki hoi? Hoóde ICJ, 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 ene en hoi. Híbaye zaiyóre hoóde ICJ. Ken hoóde? Hoóde aññí ICJ. ICJ r motolob óilde héçe zaiyóre ki hoón? Hoóde ICJ. Yián óilde ICJ r motolob. Toi behtor ónorare héçiyar babote ziyán beci good point asé, ziyán beci dicár strong point asé, yián hoiyúm. Añára haré loiyóre ziti, haré loiyóre añára talac gorír, añára talac gorí, haré loiyóre document banai hoikká zaidde, ar duniyaiye añárar document hontaré loiyóre dase añára ki faiyúm de, keén goijjúm de, hoóde cis yiánore zasai goríyum. Ehón ICJ mazé aijjó hoiyé dé, yiánor juafot mazé tará ki Bormar mitin ókkol goríbo, Bormar aijja raitir ya háliya Bormaye nodibó né, honó ezzon uçíbo to eçe. Bormar babote manúic giyé dé táibo, nam nohór, hon uçíbo de yián, maincé thana sula goríbo buli ere. Duizon uçíbar hotá, lekin honnúa uçér yián nohór dua. ICJ mazé, ICJ mazé dase, Bormar babote duwa uçíbo enkor, honnúa uçíbo ukil, yián nohór, naki dunúa uçé, yiáno nohór, juafot mazé. Toi yián dar babote kessú hoiyúm. Tóile Rohingyar bisar faiyúm añára, Allaye zodi de, añára Rohingyar bisar faiyúm. Haré loi, zibar maa mori giyói, zibar baf cóhid ói giyói, zibar bái cóhid ói giyói, bóin cóhid ói giyói, zibaye nize baze zulúm háiye, zibaye nize baze rep háiye, zibaye nize baze guccí thiyare hárai félaiyé, zibaye nize baze, nize dase haça háiye, nizor hát theng Allar mazé dil de híntu diyan hárai félaiyé, ekkán hárai félaiyé, zibar suk hárai félaiyé, zibar jan hárai félaiyé, ene añára íbare loiyóre añára bisar faiyúm de. Bisaror añárar main point honnúa? Manúic íba. Manúic íba. Kissú maincé guñça fuzziyar udda bekkún áraiyóre baf fut duizon táikke de, héndilla yó asé, luti ferang hoódde, luti ferang mazé. Ar uggúa tulatulir mazé baf, maa, fuain, sain, ze maó asé, maa ar zedún asé, bekkún mori giyói. Uggúa bana fua asé, enkor, uggúa fua no, uggúa maa asé, enkor, Rasidongot mazé, Al Jazeera reporting. In guarantee, guarantee, warranty udda no, guarantee. Toi héndilla mozbut report ókkol, añára zindigi bosór zedún asé, in bekkúnor átot loi táile honó ki nái, honó tumoma, yiánor mazé honó faida nái. Zará hínor mozin amol goríyore, fight goríyore dase hínore ham gorí di fare, yián ítarar faida. Ítarar faida, ítara fight gorí añárare hásil gorí dibo de. Añárar faida ki? Añára manúic zine niki maa háraiyé, bái háraiyé, bóin háraiyé, hítarare añára dase kessú honó help gorín ni. Hone ki honó añáttu kessú fan né? Añára Allar mazé edún don sompotti diyé. Ebbe kessú no de de ítare gaat mazé sehet diyé. Allar mazé ebbe kessú nái niki? Hóde añára beci gorib loi, ebbe kessú nái. Tor gaat sehet asé de no né? Yián gom asé de no né? Tui keén gorib? Tui uthí faro, tottí maa asé, baf asé de no né? Bái asé, bóin asé de no né? Ebbe ki nái de hítare, ze niki decólla buli bekkún hárai felaiyé, decólla buli ore, decór mazé bekkún cóhid ói giyói, ze cóhid ói giyói, hítare honó aññí kissú sair né, híte añáttu kissú honó hók far né, yián honó aññí tará adai gorír né. Ar añáttu asé athalikka yó, eé, añáttu asé athalikka yó, aññí decó tuair, aññí itaré notuair dén tóile aññí ki dec tuair? Añár bisar haré loi, ítare loi. Kiyá? Aziya añáre zulum goijjé en hoibálla añáttu kessú nái. Añáttu ekkán asé dé, honnán 1993 or mazé añár fara tulí di bicí manúic zaga bozaga onaháre mori giyói. Hái nofarí mori giyói. Añáttu yían asé dé. Añár zaga zobin sombotti hári loi félaiyé dé yían asé dé. Tuáñttú ekkán asé, tuáñr báiyoré cóhid gorí félaiyé dé Bormar militeri yían. Tóile ar zonottú ebbe kessú nái, zaga sombot, don doulot, gaa sehet, maa baf, bekkún kamel táikkiyóre. Allaye tuáñre honó híinolla diyé dé yían noó. Allaye tuáñre iín kamel gorí diyé dé yíanolla noó. Tuñí ubáre saibólla bóliyoré, tuñí ibáre soónne. Kemor mazé aziya zarár baf nái, maa nái, fen sára, lungi sára, cítor hoor sára, gaa hone dúar, híinoré sóolor hone korib 40,000 fuain. Korib 40,000 fuain. Híinoré hone dúar, tuñí ekká sinta goijjó né. Tuñí bana saái roiyó dé yían ki? Jastik hoóde, ICJ, aiccé ze kuthor, háziri diyé dé kuthor, fainal ki ódde yían saiyó dé, héndila hono óine, náki ubáre yó kiccú saiyó, zibá uggúa gorib, zibáttu miskin, zibá etim, zibáttu kiccú nái, zibáye hoibólla honó rasta yó nái, zibáye hoóiyo nozane. Nabalok, 8 bosór, 7 bosór, 5 bosór, 10 bosóror fuain hodún tuáñra íbaré kiccú saiyó né. Híbaré loi ore añár bisar dé, aññí híbaré loi zaiyum dé, intarnecenal kuthot mazé aññí saport faiyum dé, aññí añár dec faiyum dé, aññí añár bisar faiyum dé, aññí añár hár kessú faiyum dé haré loi. Manúic híbaré loi, fua híbaré loi, ze 40,000 fuain duniyair gonar mazé maa sára, baf sára, bói sára, bóin sára, kiyé sára, eén sára, oón sára, gúrer, zinor mazé, kemor mazé, sóiya nái, loiya nái, doiya nái, hañdoiya nái, ekká sóol óiya nái, ze 40,000 fuain gúrer, híinor hono, iínoré loiyóre añár bisar zattót, aññí iínoré kiccú saiyí né, iín hono aijja sailé hailla hono añáttu foóra zagói né, Allaye sailé añáre yáttu ítarattú baró bottor gorí fare. Allaye sailé añáre ítarattú baró bottor gorí fare. Aññí taráre hono saiyí né. Yián óilde añár beci, beci strong point. Kiyólla aññí taré loiyóre bisar de. ICJ mazé aijja bisar hoiyé dé ki? ICJ mazé, ICJ mazé aijja bisar goijjé dé bisar yián ki? Bisar yián óiye dé, bisaror mazé fúnaiyé dé yián ki? Hé, beci maiyafuaindóre rep goijjé. Bormar militariye, Moge, Buddhist ókkole Rohingya maiyafuaindóre, beci maiyafuaindóre rep goijjé. Yiánor bisar. Ar beci maiyafuaindór, de asé, beci insánor maa haçi félaiyé, beci insánor baf haçi félaiyé, beci itti górbari fura di félaiyé, nuksanor uwa, iínor bisar de. Hétolla bóli báiyain ókkol, añára tarár hono kissú, kemor mazé onaháre fori táikke, adúya fori táikke, fonná nofori fori táikke, híin Rohingya koumor future ókkol, Rohingya koumor izzot ókkol, Rohingya koumor muúmikká, de asé bála ham goríbo dé, muúmikká Rohingya koumoré sómolibo dé, hé doulot ókkol híin. Añáttu Allah dile Allah diyé dé, maayó asé, bafó asé, báiyo asé, fuainó asé, bouyó asé, beggún táki, aññí tará uzu saiyí né. Yián ICJ mazé aziya hoiyé dé hotá. ICJ mazé ki hoiyé dé? Yián hoiyé dé hotá. ICJ mazé añára noiya hotá fúniyum, eilla hono saiyum, noiya hotá fúniyum, eilla hono endilla kessú nái. Fúinni dé yián, yián fúinni diya. Honnán, ziyán héçe Bormar mazé nofá nuksan óiye, Bormattú nofá óiye, Rohingyattu nuksan óiye, bana yián fúinni dé. Hétolla báiyain, ze ziyót asó, sehétot aramot asó, húnikiye maa baf asé húnikiyottí. Tóile iín bekkúnoré saáiyoré, uitararé kiyal goró, Allaye tuáñre aró dibou. Ar hítararé añára kiyal gorídde óile, hítararé añára saáidde óile, añára de asé aró ki faiyúm, muúmikká zaiyóre aró kiccú de asé, hás ókkol hásil gorí fariyúm, añár koumolla, añálla, añár bafolla, añár fuaindólla, héndilla, héndilla noó dekí, Bangladec azad ói giyói 1971 or mazé. Aijjó foijjonto Bangladecór mazé eén manúic asé, bicí good point, ítarar de asé muktizuddá ókkol Bangladecór ziíne mukti goijjé, Bangladecóre ziíne de asé azad goijjé, hítarar fuain cáin de ekkán souri nofá, endilla yó asé. Óne hára ottaza fori táikke, hone tuáñr hítarar no bái hár muktizuddá, saman bái hár, ar kiyé hoóiyo nofaré, ar kiyé hítara ki cis muktizuddá hoóde yían ítara. Te endilla honó no, añára yó zen tarár dóil no sai no táikkum, tará saiyé de yó asé, saiyé de yó asé, kiccú kiccú ebbá assan uore uiththói, ar kissú kissú zobinot gólor goi. Endilla no deki añára yó e ham no goríyum. Añára taráttu cíki, añára nizor gínoré, añár koum, añár decóitta, añár bái, añár baf, añár egana, ítarare aññí behétor añáttu asé de yíanoré borat goríyoré, aññí zeéngorí sóoli Ruáingar maa ókkol taráre sóolo, tuáñra zeddúr faro eddúr, ziín etim ókkol asé, meskin ókkol asé, zeddúr faro eddúr, zattú bekkúa nái, fuawáre gaa dúwai do, fuawáre sóolo, fuawáre duwá bazu do, fuawáre háito do, fuawáre maar dóilla gorí ador goró, híinottí zattú maa fúrai giyói íte hoói fare, maar ador hondilla de yían. Zattú maa fúrai giyói íte hoói fare, maar ador hondilla de yían. Baf nái, íte hoói fare, bafor ador hondilla de yían. Yátolla masum, kessú no sine. Honíkiye maa en hoilé, híte endilla dua goríbo, ar thangi assan lof faiyé fán, héndilla kúci ói zaibói. Honíkiye zodi maar héndilla zodi dua bazu findái, diyan gaa dúwai, diyan de asé ehteram goríyoré, híinoré nizor fuain zendilla héndilla buli hoiyóre zodi honíkiye ador gorí loiyé de óile, Allar mazé beggúnoré buzibálla toufik douk, hás goríyoré. Toi aró bicí giya ókkol asé, aijja hítarar zoriya añára de asé óre bisar faiyum. Añára bekkúne tará yó tarár bisar faibó, añára taráre bazai diyóre bisar faiyum. Yián óilde añárar bicí giya hotá. Toi ekkafor mazé dusára point. Maa baf nái, ítarar ekká sóoillo. Yián bicí dile bordac nogoré. Ekkafor mazé insarang der koumoré. Insarang der, muisarang der. Górbari zoli zargói de ottót fuain furi zargói, insarang hontú loibó? Insarang nái, góssarang nái, muisarang nái, héndilla loibóle fuain ókkolé insarang der de ítararé Bangali der de tálla, uitará nolor. Fori hoilam hámaka tuáñraré insarang der de Bangali, uitará nolor. Zaráttu thóngkoccú asé, ítarattú thóngkoccú an hári loféla. Ar ziyán lo, yían ar noiyó de. Hétalla bóliyoré hían loi gilé, toi taráre hoóde tuáñra naingancá cók gorí faribá enkor. Naingancár bútore uddá dui doilla kath. MBC olar honó sual uddá nái. Tará añáráre héndilla ekkán cis bazai raikké. Aró eçé naingancá, insarangor bútore lumiyó bata de, din diyé basa de, Isalam de foijja asé basa, lumiyó ziyán asé, yiánor mazé taráttu mon de guang di raikké, Bangali dibolla mon duwa. Lekin héçe ki Rohingya añára saidé, añárar asól namman, hítara saá de añárar tijari namman, nokoli namman de asé buwai dibolla bóliyoré. Toi híyan loiyóre bazabazi ói, huni giyé de asé, aijjó foijjonto huni giyé nolor, kiyé kiyé loiyé en hoódde híin, buzái de ói ar homi de tálla luwa zar hé eneri, buzái de ói ar homi. Añára zodi bála gorí ítararé sóoli faittám, ítaró noloitó, zorurot nái. Kiyólla loiba? Añára ar insarang noloiyum, insarangor zorurot nái. Aijja ki hame doódde insarang? Aiccí de bóli hoóiyoré aziri dito giyódde, ICJ mazé étalla insarang doódde né, añára insarang noloiyum ar. Insarangor honó zorurot nái añárattú. Añára bisar saidde, bisar, bisar. Bisar ziyán asé, yían saidde. Zará haminor mazé córik asé, hás gorí Islamic Cooperation, ar hás gorí e decór daidoñr ókkol, e decór mazé Rohingya daidoñr ókkol asé, aró oinno oinno decót asé, ínoré bekkúnoré añárar Rohingyar torfótti cúkuriya, MCN or torfótti cúkuriya, Allaye tuáñra beggúnoré rahámot gorók, hás gorí e decór zibá baccá asé, beci mehénnot goijjé, baccár fua, beci mehénnot goijjé, hás gorí hamiyan óibolla bóliyoré. Ibáye mehénnot nogoillé eddúr foóñsi nofaré. Allaye foóñsaiye filhál. Ibá 10 zonolla hóraf, añárálla beci gom, behétor gom. Hóraf, zalla hóraf óibo goi, yían añára hoói faida nái. Mogor gommán añárálla de yían, añára yían hoiyúm de ek házar. Añárálla bicí gom. Kiyólla aijja hítara noóito, añárar ham eddúr nofoóñsito. Allaye oinno torika loi foóñsaito, lekin ítararé zoriya banaiyóre foóñsaiyé de, añára bicí ítararé adoró gorí, ar izzot ehéteramó gorí. Ar tará decór mazé ze ze decót asó, monzokká ham nogorí, ziyánor zoriya añárar izzotor uore nuksan aiyé. Monzokká honó ham nogorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.